Situring adané. Apa? Situring. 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 Iwasané bunyi siap né apa adané to? Engkén to? Ané busan paduan suara. Nyanyian Dharma. Hau. Né bebin jep kita akan menyaksikan nyanyian Dharma, né maan juara satu tingkat nasional adalah generasi muda Kabupaten Badung. Ah, tepuk tangan semua. Busan suba magending, bin jep biin magending. Ané wau nika paduan suara juara satu generasi muda Badung di tingkat nasional. Bin cepok tepuk tangan. Oh, peh. Busan mabalih, Cé. Hah? Film é. Film é? Né film akan mengikuti lomba di tingkat provinsi. Iya, lomba to. Astungkara Jayanti, yén kak bo demen nepuk luar biasa to akting generasi raga, wé. Iya, mula. Yén jani cara yén kak ngudiang ya mampuh kali-kali ke ngorén-ngorén kan jai. Kéto. Kéto, patuh kan cara jani generasi muda. Yang akan, apa adané né, akan datang né, ngaé ogoh-ogoh. Oh, ngaé ogoh. Kéngkén carané raga ngaé ogoh-ogoh to pang membudayakan karakter daripada masyarakat raga, wé. Harus berkarakter ogoh-ogoh. Iya, harus. Au, wéh, jani kak tawang kak, éh. Kéto. Yang jani nak ngaé ogoh-ogoh to paling banjar to. Kéto. Kepeteng, kepeteng ngaé ogoh-ogoh. Iya to mencirikan semangat. Iya, semangat. Petengné maan bo lawar. Maan lawar. Iya, lawar plék kéto. Awan. Bedik ngéné lawar plék mining itis testingan. Iya, mentek jangan kéké, Kak. Iya. Jani UMKM sekat ada lomba ogoh-ogoh, hé. Mana? 24 jam dagang. UMKM, éh? Iya, oh. Engkén to? Oh, dagang lawar. Lawar. Bo kéto dagang sembako. Sembako. Oh, dagang bir to. Dagang apa? Dagang bir. Dagang bir. Oh. Dadi kéto kalau bedik-bedik naik. Dadi to. Dadi to duang seloki, duang botol, bakal magadang. Au. Kéwala yén naar lawar cara satuan kak maro. Kéngkén to, kéngkén to? Pang sing awag raga naar lawar. Pang sing awag. Yén naar lawar kan bisa lantas. Nah, ada filosofi lawar to. Apa to ci mesti wak maro ibi dadi jelema ci bo nutur filosofi lawar. Ih, awinan jak onyang né ngado dini né kan ulian cara yén alih filosofi lawar, éh. Engkén to? Rasan lawar onyang ngado dini bo nak ngadongen rasa. Usad rasa. Usad rasa jak onyang né yén sing kéto sing mai. Oh, oh. Ya wana, wé. Kéngkén maksud ci to? Ih, yén jani kan gati-gati nian wang kéné wé kang lawa-lawa. Bener. Cara nak nglawar kan. Cara kéto waluya nglawar kéngkén to? Oh, di dalam acara né. Kéngkén to? Aduh, rasa pakeh. Ija tongos pakeh? Pakeh kangin tongosné. Ada pakeh. Au. Di sad rasa ada pakeh. Ada pakeh. Oké, oh. Kangin tongosné. Kangin to. Au. Jani raga pang nyidang, raga ngeret ané madan ego. Oh, ngeret ego. Oh, yén ayo wana jani. Hah? Wah, cang paling bisa nge. Oh, sing dadi kéto. Sing dadi. Harus kerjasama, raga. Kerjasama, eret ego, éh. Eret ego. Pang aé hasilné luung. Bener. Oh, ada rasa manis. Manis, éh? Ya, manis, éh, kelod goyong. Ada manis, kelod. Au. Engkén to? Ditu metuang ané madan kediatmikan. Kediatmikan. Dueg ja raga ngogoh. Bener. Apa ja bisa, éh? Bener. Tuh, anggo di masyarakat. Tuh, anggo di masyarakat. Anggo berkreativitas. Anggo kreativitas, bener, bener. Oh, tuh, tuh, tuh. Ada rasa lalah. Lalah to kija? Oh, goyong. Oh, ya lalah kau. Oh. Men? Mengendalikan diri raga ngidang. Engkén carané raga mengendalikan diri? Oh. Saja, saja. Awinan nyén ja demen pedih-pedih pemuda, éh. Bener. Aduh, carané. Engkén to? Tabio rendak, Pak. Aduh, ya. Men mengendalikan diri, pang ngidang. Ci suleh-suleh, jén ci. Oh. Men kajau? Ada rasa pahit. Pahit. Empati. Empati. Uli dini bo segilik, seguluk, selunglung, sebayan dako. Yang di masyarakat, yang di banjar kan gitu. Bener. Segilik, seguluk raga, sing ya bisa ngogoh nyampat, bisa nyampat. Nah, mawinan raga sebagai generasi, hidup di masyarakat, raga pang ngelah rasa empati. Empati. Pang sing timpal magaé di balé banjar jak telu kan. Oh, semangat 45. Semangat 45. Oh, jak pat, jak lima. Jak pat, jak lima, bareng dari né sing ya bisa ngudiang, iraga murikan support bareng raga ngeramen sing gitu. Oh, to empati. Oh. Men di tengah. Rasa bengu. Rasa bengu. Di tengah, oyong. Oh. Ci sulek kamu kelakuan ci nak mula di tengah rasa bengu kéngkén ci. Nak gitu di tengah to. Apa orang tak rasa bengu di tengah? Ci do nak kemong lakuang pikir ci ring tuni ci ngatuang sastra, keditu berpikir berubah pikiran ci. Sing, nak né bengau dong mula di tengah. Bengau di tengah tongosné. Oh. Oké, to. Men? Men gang kebit né di tengah pasti bengau. Sing dadi kéto. Sing kéto to. Aing mawinan yén ada masih kak ningeh, yén nak demen ngelawar, angganing wong alawa-lawa yan ten énak amangan, ayo awehanga wong lén. Yén jani raga ngelawar, raga malu nyobak, mara nyicipin nak, mara maang nak lén kéto pang nawang raga malu rasané. Oh, awinan raga malu pelajin. Melajin. Sing kéto. Saja. Oh, awin né bulan bahasa. Bulan bahasa. Busan ci mupuh, ci ngudiang mupuh. Jani bulan to, Paman London ditu to, oh, to onyang to. Di mukané onyang guru-guru pupuh to pang ci nawangan. Cang né kan benyah cang. Engkén to? Kula Paman London to ditu nyah ba cang. Engkén to? Ke Inggris cang ajak. Benjep pasti cang WA. Engkén to? Apa gaé ci to? Kéto ya. Mawinan. Kalau demen cang jak yo. Engkén to? Né di muka umum cang orang né. Engkén? Dija jak tepuk cang Kak London. Mana? Oh, terus Bang IDP 100 ci. ILA G. G. Iraga harus memiliki gagasan. Oh, ngelah raga gagasan. Iraga harus ngelah gagasan, yang namanya kreativitas, gagas itu né mal kéngkén sama dengan ide. Cang apa terus gagas? Sing kerék adané to. Oh, kerék to. Oh, gagasan to. Gagasan. Iraga harus sebagai generasi harus memiliki gagasan yang cemerlang. Oh, ngelah raga ide gagasan. I. I. Inovasi. Oh, inovasi itu? Selalu iraga menampilkan sebuah inovasi itu mencirikan adalah orang yang kreativitas. Oh. Kén madan kreativitas? Ané keras kreativitas. Orang yang kreativitas itu adalah orang yang peka terhadap lingkungan sekitarnya. Oh. To nak kreatif adané. Oh, benar cara gogoh tepuk leluu to tempel. To anggo, ada samuk to anggo, to kreativitas adané. Oh. L. L. Au. Loyalitas. Oh, loyalitas. Iraga harus ngelah loyalitas. Oh. Yén sing ngelah loyalitas to cara munyin ci mara jak monto kan magaé. Oh, kéto. Ah, yén sing raga ngudiang, raga harus memberikan support, memberikan dukungan. Loyalitas. Oh. I, A. A. Oh. Action. Action. Tanpa action, semua itu tidak akan bisa terwujud. 行則不勞何不同事. Apa artinya to? Bahasa Cina to. Apa artinya? Dong ulang yén bahasa tenget to. Apa orang kak to? Yén ulang ci nyak sing patuh to nyén. Artinya raga action dalam ilmu ke pelajaran dan aksiologi. Bagaimana iraga mengaplikasikan action, iraga harus berbuat sing dadi munyi kan. Oh, kéto. Oh. Oh, jak luung pepinahé. Benar. Dasar apa memunyi, sing dadi munyi kan. Ngelah munyi harus raga bisa berbuat. Patuh kén cara jani bulan bahasa. Bulan bahasa. Ngudiang takon kak enik-enik ke cara jani. Oh. Ngudiang sing bani tangkil ke griya cu kaketang. Oké, kéto. Alasané tawang ci. Engkén? Sing bisa bahasa halus kéto ya. Men beneh nak kéweh jani bahasa Bali ya. Nyak ba seken bukti cara ibi ba tingalin. Oh, begitu, begitu. Liwat cok kordo liwat né. Oh. Yé cok, kija cok, engkén kabaré cok, kéto ya. Patuh cuma kéto masih. Engkén? Mangku depo, yé, ya kedeku. Begitu ada tas sing bagus. Ada bagus. Engkén kabar Gus, kéto ya. Oh. Sing teh ngenah ke Gus, kéto ya. Sing ngenah ke griya nyén. To, bo, ajak main catur bo ibi. Oh. Amah Gus, amah Gus, amah Gus, kéto ya. Yé, amah to kena bermain jenang. Né paling takut engkak sing itu. Oh, benar, benar. Di tatkala tas jani orina raga nangkil ke griya. Oh. Ke di griya sing bisa tas matur. Oh. Dong sing raga, no, no, tiang orina menak, no, dong sing kéto tas sing kan. Awin nak to, bo jani awin bulan bahasa Bali to gaéné bulan nganti. Gaéné bulan, karena bulan mabasa Bali. Benar. Yé, kayang jumah yang idang, kayang jak kurenan nganggo bahasa Bali jani. Oké to. Suud ngorang mapa jani. Wow. To biang, kéto jani. Ajak yang Bali bulan ya. Bahasa Bali né. Benar. Cang ke WC kan paling maro. Engkén? Sing bani cang ke WC. Engkén? Nak perda kéto. Adio. Harus nganggo bahasa Bali, cang dot ngincah. Engkén ci? Au, dija nak ngincah né, matakon cang jak protokol né. Engkén? Nak harus nganggo bahasa Bali, nak protokol nak tenget. Oh, engkén ci? Buung cang ngincah kayang jani, buung. WC apa bahasa Bali né? Pih kéweh saja né. Cang matakon kén ci. Oh. Yén bahasa Bali to unik seluruh dunia, to di Bali kan ada. Di bisa kak orang kéto. Yé néngél apa bahasa Indonesia né? Néngél sing nawang. Néngél apa to? Hampir jatuh. Yén hampir jatuh bahasa Bali sih das ulung ya. Né, to mencirikan keunikan bahasa raga wé. Salah satu né satu kata kan néngél. Sing ada artinya seluruh dunia lé ci sing ada to. Oh, aja. Néngél. Nak kéweh basa Bali to, Kak. Mawinan Kak taén dadi reporter pidan kéngkén ada ci. Oh, kéngkén dadi reporter. Waktu zaman Ida Bagus Mantra Kak suba dadi penyiar to. Mémé cang taén lekad to. Oh. Cang di suargan to. Kéngkén, kéné kéngkén. Kak maca berita. Orti sajangkepnyané, Bapak Gubernur Bali Ida Bagus Mantra ngelaksanang sangkep matekep ring Hotel Nusa Dua, do. Tawang ci sangkep matekep? Ah, to, apa sangkep matekep to? Rapat tertutup artinya. Do sangkep matekep. Bukan ada zaman mobil anu, balap ini. Tawang ci Joni Pranata? Joni Pranata. Gento pemain cross to. Orahin Kak nyiaran bahasa Bali ke olahraga. Bisa, Kak. Oh. Joni Pranata runtuh ring sirkuit Padanggalak nganggé untu siki kakantosin untu kalih to. Untu kalih? Tawang ci to? Apa artinya? Joni Pranata ulung di sirkuit Padanggalak, uling gigi satu ke gigi dua gitu. Untu. Tuh, kita mau bahasa Bali to, Kak. Ada jani bahasa Bali alus. Alus. Ada bahasa Bali mider. Mider. Aso asi. Benar. Ada lumrah lah, nak kéweh. Ngajo. Oh, benar. Men cara jani kan orang mabanten di bungut paon, ora bungut paon, yén alus sing dadi gitu. Sing dadi nak mula kéto ada. Mula kéto gitu. Benar. Oh, yén cang lah kuluk jumah. Nggih. Ya bener do kuluk apa alus. Sing dadi. Patuh yén cara bahasa jani ada namadan grammar, to ada bahasa yang mana tidak bisa dirubah, yang mana harus dirubah. Kadang sing semua bahasa tu bisa rubah. Cara raga Kak tu untu siki gigi satu tu nak motor lah nak mula gigi satu ané. Oh, gitu to. Au. Awan peh kéweh dadi nak Bali mesti bahasa Bali gitu. Sing ja kéweh ci, kéné ngadang kéweh. Hah? Ya raga udah Bali tu aluh sebenarnya, tawang ci sing ada unduk kéweh. Cak panak cang jumah sing bisa bahasa Bali. Sing bisa. Sing bisa. Ajin naé. Tok cak kadung kéto ya panak cang. Benar. Kadung orahiné, apa adané bahasa Indonesia. Jani kalau pelajaran cang ya begitu. Eh kakak, timpal cang bin sik. Nyén to. Cak duut pisagan cang dajan umah cang. Pisagan ci kéngkén? Uba jani bo ngalengantén ya sing bisa bahasa Bali. Orahin nak nguruk bahasa Bali, lek kati idup di Bali sing bisa bahasa Bali ci. Bahasa Bali sing bisa, bahasa Indonesia sing bisa gitu. Men? Bahasa Inggris sing bisa, Jepang sing bisa gitu. Bisa apa ya bisa? Men nak kolok to sing ngomong-ngomong ya uli cenik to. Jak setut cén tastingnya nah. Men nak kolok to kéngkén? Sing dadi kéto. Oh. Awen jani nah jani kembali raga. Sekarang adalah hari raga bahasa Bali. Bahasa Bali. Bagaimana carane raga tu membangkitkan atau menjaga yang namanya bahasa ibu. Oh, bahasa ibu. Do pesan raga sing dadi gengsi. Bahasa Bali raga di kota, di mall bahasa Bali gengsi sing dadi. Oh. Pang sing keliru tamu mancanegara mai muruk bahasa Bali. Iraga, tetapi bahasa Bali wajib, bahasa Inggris harus bisa. Bahasa internasional pang raga nawang, né madan lemah. Gitu. Awen diperdakan bahasa Bali. Diperdakan. Wah, sembeli judulnya Jagro Ida Samasta. Apa artinya itu? Jagro. Jagro. Jagro apa ya artinya? Nih takon Pak Man, takon apa artinya jagro kata ya. Sat, ya mau takon kadang sing mai, sat. Jagro itu kesadaran. Iraga sadar. Oh, sadar. Éling. Éling. Benar, benar. Oh, apa itu? Oh. Itu kebahagiaan. Kebahagiaan. Oh, samasta. Nah, to. Nah, alam semesta. Alam semesta. Kén jani raga pang éling jak konyangan. Pang éling jak konyangan. Ané madan kén alam semesta membuat bahagia. Iraga harus, ya, mawinan Kak ngorin kén ci, raga hidup di jagat ini harus bersinergi dengan alam. Au, awin itu, bo, jani kén nyaga alam semesta tu, mara ujan jak raga pedih. Oke. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Nak perwesanin gumi, ciri gumi. Au. Au, awin yén nak ujan tu kan nak ngebuh pertiwi tu. Benar. Oh, ngemang bayu pertiwi. Aja. Oh, pang idang sero entik-entik ni hidup. Sing kéto. Mawinan Kak dot nawang bayun tanah. Kén bayun. Dot nawang bayun tanah. Kén lah né. Tanam ibu panggal mati. Ci ja malun kéngkén. Oh, sing bo pedih tu. Awinan raga kan ngorang. Au. Hidup raga di alam. Raga ini adalah manusia yang paling utama. Nyén orang kéto. Iya, Déwa Wraspati Tatwa né munggah né. Hah? Déwa Wraspati Tatwa né munggah né, iya dah kalian ci. Swayam tanem weta. Oh, swayam tanem weta. Manusia orang beli utama. Twam purusutama, bhuta bawana bhutesa, déwa-déwa jagat pati. Nyén kéto. Di sastra tu. Sastra. Au. Tawang ci artiné? Au, artiné tu. Kamulah makhluk yang paling utama. Kamu berhak mengatur alam ini beserta makhluk hidup yang ada di bumi ini, sekaligus mengatur para dewa, kéto isiné to. Nyén kéto. Ini pertemuan Betara Siwa kelawan Dang Hyang Wraspati, jadi ingin sih. Sastra kéto. Sastra ngadakan. Nah. Nah. Nah, cang to kan bantos saling tuni. Nah, bu ada tanah kéné, uling suud. Cang uling tuni kipak-kipak lap kelod, adi sing ada kodo-kodo suud né, telah. Ada tanah kéné, nah, suud. Karena iraga sareng sami akan menunggu kedatangan Bapak Bupati Murdaning Jagat Badung. Benar. Kita bersabar lagi sebentar karena nanti acara yang masih bagus. Ya, acara yang luar biasa. Oh, seniman muda inaugurasi. Seniman muda Badung. Nih, nih, Duta Kabupaten Badung. Ini akan tampil di dalam pesta kesenian Bali nanti, Duta Kabupaten Badung. Maksud ada pesta kesenian? Oh. Pamargi. Lanjut. Sang itu. Ida dané sareng sami tunas titiang mangda ngadeg. Bupati Badung, Wakil Bupati Badung, Manggala DPRD Jagat Badung, Sekretaris Daerah Jagat Badung ngranjing ring genah acara. Ida dané sareng sami durusang mawali malinggih. Ida dané sareng sami tunas titiang mangda ngadeg. Menyanyikan bersama lagu kebangsaan Indonesia Raya. nguncarang puja pangrastiti. Puja pangrastiti pacang kaenter manut agama Hindu antuk tikes amusti karana. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Giri Dewa Ratna Wiryam Yama Rupa Murti Buanam Sangkara Dewam Salinggam Sarwa Jagat Awitaranam Amerta Bumi Nugrahakem. Om Pakulun Paduka Betara, maparagayan Sang Hyang Siwa Sangkara, ring rahinane sane becik puniki, titiang ngaturang puja pangrastiti, sajeroning parikrama pamungkah Bulan Basa Bali sane kaping pitu ring jagat Badung, sepisan nyuksrahan dana kreativitas majeng ring sekaa truna miwah yowana sajebag jagat Badung, mogi-mogi parikramane puniki prasida mamargi becik labda karya tur sidaning don. Om Pakulun Paduka Betara, malarapan antuk sarining pangrastiti puniki, titiang nglungsur geng rena sinampura, menawita wenten kaiwangan titiang ring sajeroning bebaosan lampah ping kalih manah. Mogi-mogi Ida Sang Hyang Widi Wasa micayang napi sane pinaka pangaptin titiang sareng sami. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Om Santi, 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 Om. Inggih, durusang mawali malinggih. Om Swastiastu. Pinih ajeng, mantuka Bupati Murdaning Jagat Badung, Wakil Bupati Murdaning Jagat Badung sané mustikayang titiang, Manggala DPRD Jagat Badung sané kusumayang titiang, Sekretaris Daerah Jagat Badung sané wangiang titiang, Manggala Dinas Kebudayaan Jagat Bali sané wangiang titiang, Manggala Organisasi Wanita ring Jagat Badung sané wangiang titiang, para nayaka praja Jagat Badung sané wangiang titiang, punika taler Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Malarapan antuk manah suci nirmala, pinih ajeng ngiring ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Paramakawi, duaning sangkaning asung kerta waranugrahan Ida, acara pamungkah Bulan Bahasa Bali kaping pitu ring Jagat Badung, sapisanan nyukserahang paridana kreativitas seka truna miwah yowana sajebag Jagat Badung, rahinané mangkin nemonin rahina Soma Umanis, Wara Watugunung, tanggal Masehi 3 Februari warsa 2025, prasida mamargi antar, labda karya, sida purna, tur mamargi manut pangapti. Inggih, kadi asapunika swagata atur titiang, acara kalanturang antuk atur piuning Manggala Dinas Kebudayaan Jagat Badung. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung, Palungguh Wakil Bupati Murdaning Jagat Badung sané gumanti mustikayang titiang, Manggala DPRD Jagat Badung sané kusumayang titiang, Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Badung sané wangiang titiang, Manggala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali utawi sané nganganin sané wangiang titiang, Manggala lan angga organisasi kawanitaan Jagat Badung sané wangiang titiang, Manggala Nayaka Praja Jagat Badung makasami sané wangiang titiang, Manggala Parisada Hindu Dharma Indonesia Kabupaten Badung, Manggala Widya Saba Kabupaten Badung, Bendesa Madya Majelis Desa Adat Kabupaten Badung, lan Bendesa Alitan Majelis Desa Adat Kecamatan sajebag Badung sané wangiang titiang, Manggala Listibia Kabupaten Badung sané wangiang titiang, angga para camat sajebag Badung sané wangiang titiang, para bendesa adat sajebag Badung sané wangiang titiang naler, angga panuréksa ri sajeroning Wimbakara Bulan Basa Bali Kabupaten Badung sané wangiang titiang, para angga panyuluh Basa Bali Kabupaten Badung sané wangiang titiang, pamekas, para yowana, seka truna, saha pamilet Wimbakara Bulan Basa Bali Kabupaten Badung sané tresna sihin titiang. Puja pangastuti lan angayubagia katur majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Betara sané malingga malinggih ring Pura Lingga Buana, pusat pemerintahan Kabupaten Badung. Dumugi Ida asung kerta wara nugraha gumanti parikrama pamungkah Bulan Basa Bali kaping pitu, sapisanan panyukserahan paridana ibah kreativitas seka truna lan yowana warsa 2025 prasida mamargi antar. Titiang ngaturang swasti prapta majeng para uleman lan atiti sinamian sané sampun prasida ngrauhin parikrama puniki. Palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung sané gumanti mustikayang titiang, dahat angayubagia katur majeng Ratu Ida Dané uleman sinamian, pamekas Palungguh Bupati sané sampun prasida terpilih pinaka Wakil Gubernur Bali masa ayahan warsa 2025-2030. Dumugi prasida ngemban swadarma sané dahat mautama, nyujur jagat Bali sané santi lan jagadhita. Malarapan pangastuti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané nyunarin jagat Bali puniki, mawastu jagat budaya lan krama Bali sida landuh kerta rahaja kawekasan. Parikrama rahina mangkin taler dahat mautama, riantukan prasida nyikiang pamungkah Bulan Basa Bali lan panyukserahan paridana hibah maring sekaa truna lan yowana sané kaaptiang mangda pamargin kreativitas sekaa truna lan yowana gumanti mapaiketan ring ngulati lan nyinggilang basa, aksara lan sastra Bali mangda prasida werdi lan nglimbak. Patut uningang titiang majeng Palungguh Bupati murdaning jagat Badung lan Ratu Ida Dané makasami, paiketan pakilitan puniki sampun kacihnayang ritatkala Bapak Bupati ngamolihang pinaka jayanti ring Anugerah Kebudayaan Indonesia taun 2022 sané sampun lintang. Riantukan napi salah satu indikator pemberian Anugerah Kebudayaan Indonesia inucap inggih punika kondusivitas wilayah lan dedikasi Palungguh Bupati murdaning jagat Badung ring ngwerdiang lan nglimbakang adat, seni lan budaya. Daweg punika wénten tiga nominasi. Kapertama saking Solo, Bapak Gibran Rakabuming Raka, mangkin sampun dados Wakil Presiden, kaping kalih Bapak Bupati, mangkin sampun kajudi pinaka Wakil Gubernur Bali, lan nominasi kaping tiga saking Lampung Selatan. Angayubagia katur ring Palungguh Bupati. Salanturipun jagi uningayang titiang majeng Ratu Ida Dané uleman sinamian makudang-kudang pariindikan mapaiketan ring pamargin Bulan Basa Bali Kabupaten Badung lan panyukserahan paridana kreativitas sekaa truna lan yowana warsané mangkin minakadi. Kapertama, murda. Pinaka murda pamargin Bulan Basa, Aksara lan Sastra Bali warsa puniki inggih punika Jagat Kertih Jagrahita Samasta, sané mapiteges Bulan Basa Bali pinaka lingga stana Bali, pinaka wit ngwangun jagra, ngulati jagadhita utawi harmoni alam semesta, sané kadasarin antuk ekosistem statistik budaya, mangda prasida mertiwiang basa, aksara, miwah sastra Bali ring para yowana lan krama sami, lanang wiadin istri. Pinaka sarana ngupapira sarin-sarin pikayunan para lelangit miwah leluhur sané dahat mabuat, mawastu sida dados lingga cita pawangunan ring jagat Bali. Kaping kalih, panyukserahan hibah majeng sekaa truna sajebag Badung matetujon nincapang kreativitas sekaa truna lan yowana ritatkala ngamargiang swadarma minakadi ngaryanan tur nyolahang ogoh-ogoh ring rahina pangrupukan. Naler kreativitas wanti warsa sekaa truna miwah kreativitas sané siosan, sané matetujon ngwerdiang adat, tradisi, seni lan budaya Baliné mangda ajeg. Kaping tiga, pinaka dasar pamargin Bulan Basa Bali puniki malarapan antuk kapertama, Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Perlindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Kaping kalih, Edaran Gubernur Bali Nomor 7 Tahun 2024 tentang Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali ke-7 tahun 2025 di Provinsi Bali dan Kabupaten Kota se-Bali. Peraturan Daerah Kabupaten Badung Nomor 6 Tahun 2024 tentang Anggaran Pendapatan dan Belanja Daerah tahun 2025. Surat Keputusan Bupati Badung Nomor 3/043/AK/2025 tentang pembentukan tim pembina, juri, narasumber dan moderator, serta penunjukan pembawa acara pada kegiatan Bulan Basa Bali. Keputusan Bupati Badung Nomor 147/043/HK garing 2025 tentang penetapan sekaa truna lan yowana sebagai penerima hibah uang dalam rangka kegiatan peningkatan kreativitas sekaa truna garing yowana pada subkegiatan pelindungan, pengembangan, pemanfaatan objek pemajuan kebudayaan. Kaping pat, mungguing Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 ring jagat Badung kamargiang luiripun makadi A. Wimbakara sané maketah 10 wibaga. Kapertama, nyurat aksara Bali tingkat SD, nyurat lontar tingkat SMP, ngwacén lontar tingkat SMA lan SMK, masatua Bali krama istri utawi pakis, masatua Bali krama lanang yusa langkung saking 9 warsa, sambrama wacana prajuru adat, debat utawi wiwada basa Bali tingkat SMA lan SMK, nyurat prasi yusa 16 rauhin 25 warsa, nyurat baligrafi yusa 18 rauhin 25 warsa, lan kaping untat ngetik aksara Bali ring komputer utawi laptop. Nglantur utsawa ngetik antuk keyboard aksara Bali ring komputer, kamiletin antuk sisya SMK lan SMK. Taler wénten widyatula basa Bali. Lan kaping untat sesolahan marupa panggung apresiasi sastra inggih punika nyolahan daging-daging sastra Bali malarapan antuk sesolahan drama gong. Nglantur réka aksara utawi paméran minakadi réka aksara lontar lan buku-buku basa Bali, koleksi Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Pinaka galah masa, pamargin Bulan Basa Bali punika kamargiang salami petang rahina, ngawit rahina mangkin, rauhin ring petang rahina sané jagi rauh magenah ring pusat pemerintahan Kabupaten Badung Mangku Praja Mandala puniki, sané kamiletin antuk para sisya lan angga saking Désa Adat sajebag Badung. Pinaka jayanti jaga kaatur adi jayanti ring soang-soang wimbakara lan kaadegang pinaka duta Kabupaten Badung ring wimbakara tingkat Provinsi Bali. Pinaka prabéa pamargi Bulan Basa Bali lan panyukserahang paridana puniki maketah. Kapertama, 177.748.761 rupiah ring Bulan Basa Aksara lan Sastra Bali. Taler maketah 9 yuta rupiah sané karincian pinaka 25 yuta rupiah ring paridana ogoh-ogoh lan 10 yuta rupiah pinaka paridana peringatan wanti warsa soang-soang sekaa truna sajebag Badung sané makasami maketah 20 miliar 295 yuta rupiah. Palungguh Bupati Mudaning Jagat Badung sané mustikayang titiang. Salanturnyané nunas kaledangan druéné mapaica sambrama wacana lan piteket pinaka titi pangancan ritatkala kamargiang Bulan Basa Bali ring Kabupaten Badung warsa 2025. Saha piteket majeng ring angga sekaa truna lan yowana ritatkala ngamargiang swadarma mawastu sida ngulati Kabupaten Badung santi lan jagadhita sané madasar antuk sastra-sastra agama. Taler titiang nunas mangda ledang mungkah Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 puniki. Sapisanan nyukserahang hibah antuk simbolis majeng sekaa truna yowana sajebag Badung warsa 2025 puniki. Inggih wantah kadi asapunika atur piuning titiang, menawita wénten sané tan manut ring arsa, titiang nunas agung rena pangampura. Tunjung mekar ring telaga, kembang wangi ngajegang hati. Dumugi Bapak Bupati kenak sakeluarga jaga ngayah ngajegang jagat Bali. Maka wasananing atur puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Meraga Meratakala. Meraga Meratakala, sebuah karya yang akan membawa kita ke dalam keelokan makhluk mistis, di mana kala diberikan penghormatan luar biasa. Pengagungan terhadap mereka menghasilkan aura positif yang meresap ke dalam setiap aspek kehidupan. Penasehat, Listibia Kabupaten Badung, konseptor Agung Ade Dalang, pimpinan produksi De Arta, koreografer Gosde Tisna Nidi Restu, artistik Wira Ios Dek Tegar, lighting Krisna Gita, produksi Seniman Muda Badung. Oke, jangan apa-apa. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, selanturipun, sembrama wecana Bupati Murdaning Jagat Badung, sepisanan mungkah acara Bulan Bahasa Bali kaping pitu antuk nyuarayang gong. Inggih, durusang. Déwi Sita jagi mabakti. Sekaa truna makta canang, Badung mébat. Giri Prasta jadi bupati. Sekaa truna senang, Badung hébat. Manggala Wakil Bupati Badung, kasarengan dampati, sané sampun prasida nodia rahina mangkin sané kusumayang titiang. Manggala Ketua DPRD Jagat Badung, Bapak Anom Gumanti, tepuk tangan untuk beliau. Manggalaning Dinas Kebudayaan Jagat Bali utawi sané ngangganin. Kasarengan angga nayaka praja sareng sami, nénten lali organisasi kewanitaan Jagat Badung taler hadir hari ini, Ibu Seniasih Giri Prasta. Oleman makasami sané dahat tresna lansing titiang, pamekas alit-alit titiang, okan-okan titiang, sekaa truna lan yowana sané sampun prasida rauh rahina mangkin, sané dahat tresna lansing titiang. Om Swastiastu. Sekaa truna sareng sami. Magending masih ya? Magending nu nya? Coba yang merasa dirinya sekaa truna atau semua yang ada di sini berdiri. Goyang di tempat-tempat. Sané di depan boleh berdiri, kepala dinas juga boleh berdiri. Kita hormati betul sekaa trunanya niki. Coba tes malu sekaa trunané. Yadiastun ilo. Keren, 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 keren. Janda idaman. Yadiastun ilo janda, beli lakar terima. Biarpin sisan timpal, yang penting goyangné ilo kenceng. samping beli. Ngaé pules beliné nyap-nyap. Sabilang patang beli setata hayalan. Iluh janda manis idaman beli, jani lakar anggon kurenan. Ayo. Yadiastun iluh janda, beli lakar nerima. Siapin sisan timpal, yang penting goyangné iluh kenceng. Kenceng mula saja iluh janda kenceng. Iluh mula liunan pengalaman. Né ngaénang beli terbayang-bayang. Iluh mula janda idaman. Sabilang patang beli setata hayalan. Iluh janda manis idaman beli, jani lakar anggon kurenan. Yadiastun iluh janda, beli lakar nerima. Siapin sisan timpal, yang penting goyangné iluh kenceng. Yadiastun iluh janda, beli lakar terima. Siapin sisan timpal, yang penting goyangné iluh kenceng. Kenceng mula saja iluh janda kenceng. Iluh mula liunan pengalaman. Né ngaénang beli terbayang-bayang. Iluh mula janda idaman. Amun to ban beli lain. Amun to ban beli, beli bekadung sakit hati. Gas, bon dalem banyak batu. Mai maju to, mai, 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 mai. Amun to ban beli nyayangi, nanging tusing taén maaji. Pontang-panting beli berkorban, nanging tetep kepalasan. Gelem tiban ka jalanan, pahit manis karasayang. Dadi anak makurenan, nyok batu luh. Tresnané dalem nanging ngaénang tatu. Nang Déwa Ratu dagang pindang sing mabaju luh. Kaliwat sayang nanging tresnané palsu. Amun tobat bali tresnain, amun tobat bali nyayangin, nanging sing ida nyaga tresnané sujati. Kadija adi jani, jalan suba bali padidi, bali bakadung sakit hati ulian adi. Nang, nang, nang Déwa Ratu, ban dalem pojok batu luh. Tresnané dalem nanging ngaénang tatu. Nang, nang Déwa Ratu, dagang pindang sing mabaju luh. Kaliwat sayang nanging tresnané palsu. Amun tobat bali tresnain, amun tobat bali nyayangin, nanging sing ida nyaga tresnané sujati. Makadija adi jani, lalai suba bali padidi, bali bakadung sakit hati ulian adi. Amun tobat bali nyayangi, nanging sing ida nyaga tresnané sujati. Kadija adi jani, lalai suba bali padidi, bali bakadung sakit hati ulian adi. Bali bakadung sakit hati ulian adi. Niki wénten pitakén. Silakan duduk, Bapak Ibu sekalian, sekaa truna silakan duduk. Niki wénten pitakén. Pak, gini. Kenapa dana bantuan ogoh-ogohnya turun? Pasti ya, jawabannya ya. Saya, ya lu minum deh dah. Para sekaa truna, anak-anak titiang, okan-okan titiang sami, sepatutnyané titiang puniki tan prasida mapica anggaran untuk ogoh-ogoh. Napi mawinan sakadi punika, santukan wénten Perpres 1 warsa 2025 sané mangkin puniki. Efisiensi anggaran. Cuman di Bali, kalih yang tiang lihat bisa lolos, Kota Denpasar sareng ring Badung puniki. Astungkara masih tetep Kabupaten Badung bisa tertinggi, kanggiang 25 juta para sekaa truna. Jadi ada solusi, sekaa truna sareng sami, titiang matur mangkin, dan niki bagian juga tanggung jawab saking Dinas Kebudayaan dué. Mangda sami sarana prasarana sekaa truna titiang ring Badung niki mangda puput. Butuh gong, napi ja nika, semar pegulingan, gong negak, selonding, bleganjur, angklung, apapun itu untuk melestarikan adat, agama, tradisi, seni dan budaya kita harus dukung sepenuhnya. Niki, tiang terima kasih kepada alit-alit titiang sekaa truna sareng sami. Tanpa kalian anak-anak muda yang tergabung dalam era Gen Z dan ada juga di kaum milenial, Giri Prasta tidak akan pernah menjadi wakil gubernur karena kalian, Giri Prasta, bisa hadir menjadi wakil gubernur di Bali ini. Dan tiang tidak akan pernah lupa dan tiang harus komunikasi karena tiang lahir di Badung, hidup di Badung dan mati pun di Badung. Maka Giri Prasta akan selalu bersama-sama generasi muda Yowana Sekaa Truna Kabupaten Badung yang kita cintai bersama. Sané nomor kalih, silakan mangkin puniki eranya niki adalah era 4.0. Niki sudah, mangkin sudah melangkah sedikit lagi sudah 5.0. Anak-anak Bapak, kalian adalah perasaan kuantitatif dari kualitas organisasi yang paling utama itu adalah sekaa truna. Niki. Kalianlah yang akan menjadi generasi penerus menggantikan kami-kami ini semua. Kepala dinas, bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur, kelian dan seterusnya. Niki. Tiang berharap sekali dengan 4.0 yang sekarang niki, dan sekarang naik lagi, kita belum siap 4.0, sudah ada lagi 5.0. Coba lihat adik-adik saya, anak-anak saya, mungkin ada di IG, ada Meta AI, Artificial Intelligence. Ini ke depan tidak ada lagi sekretaris. Coba yang catat-catat itu. Meta AI ini akan buat dia langsung. Ini teknologi. Maka termasuk pembuatan ogoh-ogoh, silakan kolaborasikan dengan teknologi dan IT, tetapi hanya satu, tidak boleh keluar dari pakem. Niki, tiang sampaikan kepada anak-anak titiang, sekaa truna, jangan keluar dari pakem. Itu. Bagaimana seni, tradisi, dan budaya. Pakem ini yang, itu yang terikat. Nanti dengan 5.0, artificial intelligence ini, kecerdasan buatan. Coba. Coba anak-anak Bapak yang sekarang. Kalian semua generasi-generasi penerus Kabupaten Badung ini. Jepang. Sekarang ini bidannya sudah menggunakan robot. Korea Selatan mengurangi tenaga manusia, pedagang, pelayan, itu sudah dari robot. Itulah maka kecerdasan buatan ini, Bapak pastikan ke depan akan mengurangi tenaga manusia. Yang dulu misalkan satu instansi yang kerja 10, dengan ada AI ini bisa menjadi dua. Tuh. Maka oleh karena itu, tanamkan budi pekerti kalian untuk anak-anak muda, dan Bapak pastikan kalian harus dan wajib menjadi tuan di rumah sendiri. Ini yang harus Bapak tanamkan. Jangan sampai Bapak punya sekaa truna. Ada proses investasi di situ, investasi maju, tetapi sekaa truna Bapak termarginal, tidak bisa. Itulah maka kebutuhan ini silahkan nanti anak-anak Bapak komunikasikan. Boleh dengan Bapak secara langsung, nanti dengan dinas juga boleh. Di era sekarang ini, kita sudah buka, besok tanggal 4 juga Bapak Ruf di BPD Bali, karena kita Badung sebagai salah satu pemegang saham pengendali. Kita sudah buka sekarang UMKM. UMKM Badung ini bisa pinjam dana di BPD Bali, tetapi bunganya dibayar oleh pemerintah kabupaten. Ini titiang buka sepenuhnya kepada kalian anak-anak muda. Coba pikirkan itu. Buat sesuatu yang baik untuk menghasilkan untuk diri kalian sendiri, untuk orang tua kalian. Bapak pasti dukung penuh. Karena Bapak, di mana pun Bapak, ketika Bapak melihat anak-anak Bapak di Badung ini bahagia, dan anak-anak Bapak yang ada di Badung ini mampu sebagai leader, karena siapa yang mengendalikan ekonomi, dialah yang menjadikan leader. Dan semoga kalianlah generasi itu yang sudah Bapak persiapkan untuk Kabupaten Badung, Bali, dan Negara Kesatuan Republik Indonesia ini. Dan yang terakhir, Bapak sampaikan kepada kalian, anak-anak Bapak, jangan sampai ketika pelaksanaan Tawur Kesanga, terutama di sore dan malam hari, pada saat pengerupukan, jangan sampai ada masalah, apalagi perkelahian. Siap? Siap? Janji? Awas, kalau ada salah satu banjar ada masalah, ia kan apalagi sekaa trunané, nak berjanji niki tidak ada ampun. Diproses. Nggih, jaga dengan baik, karena Bapak sudah bicara dengan Bupati Badung terpilih untuk meningkatkan ini lagi sesuai dengan regulasi yang diberikan oleh undang-undang kebijakan Presiden sekarang niki. Tiang kira nika yang tiang perlu sampaikan hari ini kepada sekaa truna sami, dan semoga ini ada manfaat. Sekali lagi, akselerasi boleh, modernisasi silakan, tetapi jangan keluar dari pakem. Karena kalian, anak-anak Bapak inilah yang bisa melanjutkan dan anak-anak inilah yang bisa nanti memberikan gambaran kepada kaum wimuda. Wimuda nika anak-anak SD ke bawah. Sekaa truna kaum winata, karena sudah bisa memilah dan memilih mana yang benar, mana yang salah. Kaum yang ketiga ini adalah wiwerda, orang tua. Kalau tiga pilar ini bersatu, maka setengah perjuangan kita berhasil. Kalau tiga pilar ini tidak bersatu, maka setengah perjuangan gagal. Pilih. Berhasil napi gagal? Berhasil napi gagal? Masih kian nggih? Tepuk tangan untuk kita semua. Tiang kira nika evaluasi yang tiang harus lakukan setelah mangkin puniki, bénjang lagi 2 hari, titiang pasti akan rapat dengan pengurus Yowana Badung dan pengurus Yowana Kecamatan, dan tiang akan mengajak dinas terkait, terutama Dinas Kebudayaan, untuk melaksanakan program niki, tetap kita akan berpedoman kepada regulasi. Terima kasih, hari niki titiang membuka juga sekaligus Bulan Basa yang ketujuh Kabupaten Badung. Dengan menghaturkan Om Awighnam Astu Namo Sidham, titiang Bupati Badung memungkah Bulan Basa duwé rahina mangkin puniki. Bisa sekaa truna niki magending Merah Putih, ah? Coba. Merah putih benderan titiangé, berkibaran di langité terang galang. Nika lambang jiwan rakyat Indonesia. Merah berani madasar artiné suci. Pusaka adi leluhur jaya sakti. Sekaa truna selalu di hati. Malih jebos, kalau sekaa truna, jawabannya selalu di hati, sareng sami nggih. Oké ya. Da kual. Sing dadi nakal. Ngidang muncul, orahanga ubuh tuyul. rahama, ulian ngubo berero. Satwane gebuk mamunyi kangin kauh, jeg nandang anja. Keto sesai tepuk unduke di sisi. Nuturang timpal sak jelekne padidi. Turang timpal sak jelekne padidi. Kalian keturunan mana nih? Seka Gong, Wira Agra, Kusuma, Desa Blahkiuh. Bapak punya 5 juta untuk kalian. Ini kalian Gong. Tiang kira nika dumun sogata atur titiang ring angga truna sami, nawegang pet pade wenten atur, parilaksana ten manut, wasananing atur titiang aturang, ibisan ja tiang ka Canggu. Ngajak Luh Nyoman ka Pasih. Yen mula saja tiang kagugu, mohon tepuk tangan dan terima kasih. Wasananing atur puput tiang atur-aturang puja paramasanti. Om Santi, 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 Om. Nyuarayang gong olih Bupati Murdaning Jagat Badung, kadampingin olih Wakil Bupati Badung, Manggala DPRD Jagat Badung, Sekretaris Daerah Jagat Badung, Manggala Dinas Kebudayaan Jagat Bali, miwah Manggala Dinas Kebudayaan Jagat Badung. Ida dane sareng sami tunas titiang mangda ngadeg. Kalanturang antuk nyukserahang secara simbolis paridana kreativitas seka truna sajebag jagat Badung miwah nyukserahang buku visi inklusif di Badung. galah sané becik puniki, pinaka cihna yasa, yowana jagat Badung pacang ngaturang bibit taru Badung majeng ring Bupati murdaning jagat Badung. Mohon izin foto kami pandu dalam hitungan satu, dua, tiga. Baik, sekali lagi, satu, dua, tiga. Inggih, matur suksema, durusang mawali malinggih. Inggih, tunas titiang majeng ring Ida Dané sareng sami mangda kantun ngadeg, pacang kalanturang antuk sesi foto bersama. Titiang nunas majeng ring rekan-rekan media, mangdané munggah ka ajeng. Mohon izin foto kami pandu. Angkat jempol kanan. Inggih, dalam hitungan satu, dua, tiga. Malih apisan, satu, dua, tiga. Inggih, suksema durusang mawali. Om Swastiastu, Sobat Badung, Sidak Banjar 2025 akan hadir kembali. Yes, bener banget, Pak. Kita akan lihat kesiapan sekaa truna di Badung. Apakah dana yang diberikan oleh Pemkab Badung sudah dikelola dengan maksimal? Tunggu kedatangan kami. Kami akan sidak banjar kalian. Sidak banjar. Di Tulagas. Di Gas. Jangan di Badung. Let's go. Swastiastu, Sekaa Truna Badung. Ya. Izin Pak Bupati, Pak Wakil, Pak Sekda, Pak Ketua DPR, dan Pak Kadis, yes, beserta jajarannya. Benar sekali. Ya. Sidak Banjar akan hadir kembali. Hadir kembali. Kembali, benar. Ya. Tentunya Sidak Banjar ini adalah hasil dari kolaborasi Kominfo Badung, Dinas Kebudayaan Badung, dan Yowana Kabupaten Badung. Tujuannya untuk apa, Pak Ka? Tujuannya adalah untuk mengapresiasi, ya, Sekaa Truna Badung yang sudah menjaga seni dan tradisi Bali. Benar sekali. Jadi, kita akan datang ke banjar-banjar mereka semua STT yang ada di sini nih. Apakah dananya sudah dikelola dengan maksimal? Nah. Benar, benar, benar. Kalau misalnya nanti di banjar kalian nggak ada nih ogoh-ogoh. Nggak ada ogoh-ogoh, nggak ada kreativitas. Tahun depan nggak dapat. Benar? Nggak tahu. Nggak tahu. Bercanda, bercanda, bercanda ya. Makanya Sidak Banjar akan hadir ke banjar. Ya, jadi persiapkan diri kalian. Yes. Nah. Mohon sekaa truna, jangan keluar dulu. Jangan keluar dulu, kita gabung dulu, teman-teman. Ya. Yuk, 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 ya. Dan tentunya nanti ini akan ada di channel Pemkab Badung. Benar, benar. Jangan lupa di-subscribe ya. Ya, benar. Kita ada tagline, Pak Gaya. Kita ada tagline. Kita ada tagline. Kita mohon izin. Kita mohon izin Pak Bupati untuk memimpin tagline dari Jadi, teman-teman semua diharapkan berdiri, kita ada tagline, nanti dipimpin langsung oleh Bapak Bupati. Sidak Banjar, kami berdua akan jawab. Teman-teman mungkin bisa berdiri, ya. Teman-teman yang lain mungkin bisa berdiri. Nanti jangan ragu, kami pasti akan datang ke banjar mereka, ya. Benar sekali. Untuk ngecek dana yang sudah diberikan oleh Pak Bupati. Pak Bupati mohon izin untuk memimpin. Pak Bupati bakal bilang Sidak Banjar. Di Tulagas. Dini gas, teman-teman tinggal jawab, jan idup di Badung. Gitu aja. Siap. Sidak Banjar, Pak Bupati. Sidak Banjar. Di Tulagas. Dini gas. Jan idup di Badung. Ulang lagi sekali ya, lagi sekali ya. Nanti jawab semua ya. Jawab, jawab semua. Setelah ngomong apa tadi? Kalau dini gas nih. Di Tulagas. Di Tulagas, dini gas. Setelah dini gas, jawabannya anak-anak semua jawab, jan idup di Badung, gitu nggih. Sampai siap ya? Sidak Banjar. Di Tulagas. Dini gas. Jan idup di Badung. Suksma Pak Bupati, suksma Pak Bupati. Pak Wakil. Dan berakhir acara ini, berakhir pula juga rangkaian acara hari ini, Pak Ga. Yes, ya. Jadi teman-teman ingat, digunakan dananya dengan baik. Baik, benar. Dananya dengan baik, dikelola dengan baik, jangan sampai digunakan untuk hal-hal yang tidak baik. Benar sekali. Jangan gunakan sound system pada saat pangrukupan. Benar, itu paling benar. Yes. Nggak boleh gunakan styrofoam juga. Jaga keamanan dan juga ingat besoknya Nyepi, toleransi yang utama. Benar. Seperti yang dibilang sama Pak Bupati tadi. Yes. Kami harapkan dan mungkin Pak Bupati juga semua, tidak ada nanti STT yang berantem. Berantem. Waktu ngrupuk, tidak ada yang melakukan kegiatan-kegiatan anarki nanti. Yes, benar sekali. Benar. Dengan berakhir acara ini, kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.